Bisuak Ning kuliah? Iyo, Nduang, santa lai. Jam bara? Siang tu, pulang sanjo. Oh, lah, mama Anggun lah jago? Alun lai, Nduang. Alah, kakak lah tibo, makan basamo, Pak. Aduh, Nduang. Lah sudah cucuan Nduang? Alah, Nduang. Deh, kamek bana cucuan Nduang, eh. Iyo, Nduang. Ayolah, Nduang, Anggun pamit ka kamar dulu deh. Iyo, Nak. Ma, Anggun pamit pai kuliah lu, Ma. Iyolah, Ma, Anggun pai lo. Assalamualaikum, Ma. Kak, Anggun pai kuliah lu deh, Kak. Pai kuliah. Iyo. Nduang. Iyo, Cu. Nduang. Apo, Cu? Anggun pamit pai kuliah lu, Nduang. Iyo, tungkek ma, tungkek cucu. Mano dilakukan, Cu? Iyo, Nek. Makasih, Nek. Iyo, Nek. Sampai lu, Nek. Elok, Dek. Elok, Cu. Lah kanyang kau? Lah minum lah situ lah. Us, cantik. Kama tu, Piak? Ka kuliah, Bu. Kama? Kuliah. Oh, elok-elok di jalan yo. Elok, beko jatuah lah, Pak. Yo, carilah ibu nanyo tu nyo. Sok-sok pai kuliah lo, nan ciek buto, nan ciek bisu. Induak modiko, mati karancak je. Talah paniang lo awak mancaliak urang kini ko, modiko, tah ndak pai kuliah, tah indak itu. Paniang lo awak die. Bella! Udah siap, cantik? Cus, kita lagi. Alah, Kak. Mana neneknya, Kak? Oh. Iyolah. Baa Cu. Baa Cu, Cu. Baa Cu. Ambo bisuak ko nyo ka wisuda, Nduang. Eh, rancak mah wisuda, capek bana gadang cucu Anduang, eh. Tapi. Tapi dek a? Tapi ambo nyo ka mambuek ama. Carilah ama tu, sia ka ama tu. Anggun takuik, beko ama ndak amuah, Nduang. Soalnyo anggun nyo manunjuakan ka ama, kalau anggun tu bisa. Samo kayak urang-urang lain. Tapi anggun tahu kalau ama tu malu caliak anggun tu. Ama tu mah sayang ka Anggun, cubo je tes dulu. Anggun, ndak ado tu urang tuo ndak sayang ka anak e doh, Anggun. Tapi ama tu ndak acok samo anggun kami baduo doh, Nduang. Ama tu takah itu sipaik e, baa lai. Cubolah cari ama tu tampek biaso, Pek. Iyo, Nduang. Ngecek lah elok-elok deh. Nduang. Kak, kiro-kiro lai amuah ama tu, Kak? Ni, kawan awak sabanta ni. Ama, sampai cucu awak manjapuik ama ni. Dek a ni. Awak kuatir samo cucu awak ni, beko dipapangah samo ama ni. Ni, capek lah ni kawan awak ni. Lah baulah lo induak ni, ya. Lah tahu ni, sinan tadi ni, ya. Iyolah. Elok-elok ni. Jan manangih jo ni lai. Anak kau tu ah. Manga. Sia yang kau imbau-imbau ama? Ama. Sia yang kau panggia-panggia ama? Ade ndak pernah jadi induak kau doh. Ade ndak pernah malahian anak bisu kek kau. Kau ciek, buto. Samanjak kalian lahia den modeko iduik den jadi e. Ditinggal laki, dicacek-cacek urang. Ndak tahu di kalian tu kan? Kalian tahunyo mangadu ka nenek. Manangih je pandai kalian mah. Pai pulanglah kalian tu ah. Bisuak kalian tinggalah samo ayah kalian tu lah. Nak bosan den maurih-urih kalian. Malu den. Awas ah. Den amak kau doh, den. Pailah pulang kalian baduo lai tu. je kau. Ado ndak pernah jadian induak kalian ko doh. Iduik den hancua gara kalian. Bella! Baranti! Manga anak ko tu, Bella? Manga anak ko tu baitu ko, no, Bella? Itu dah kau anak ko tu, malah laki ko tu, Bang. Apo nan namo razaki dah, Mak? Samanjak wak tibo, wak bikin malu iduik den taruih. Aku tibo ko caliak lu, Bang. Perilaku eh, tibo eh. Ndak paralu den perilaku eh doh. Cak mano den anak bisu, ndak buto. Tibo lah aku ikhlasan, tapi anak kayak gitu, Bang. Ado pulo dia cacak-cacak tu doh. Kok iyo mambawa razaki, eh? Antah lah ka ayah tu, ah. Baa kok ayah nak manguruih, eh? Di gara ko parangai kaki ko. Tibo lah ko tuka parangai ko tu. Parangai apo jo dek Mak, ado modeko garainyo. Alah, Bella, tak nak Bella, Bella, Bella. Buka hati nurani ko tu dah. Tibo ni buka hati nurani uni lah. Hati nurani ado uni lai. Lah payah nak uni rumah mancari uni ka siko, ka siko. Nak no uni tenggang lah. Uni ndak tahu doh, bara malu den punyo anak modeko. Mama lah yakin uni rumah. Suko-suko uni lah, pulang, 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 pulang. Bella! Pailah kalian baduo pulang lai. Manyasa den malahian anak modeko. Bel! Bel! Ndak buliah kau kayak gitu doh. Rancak kau minta maaf jo amak kau lai. Aden di kau nak, ah, kiko-kiko bana, den ado santun ka amak den. Rancak kau minta maaf daripado kau manyasa. Bella minta maaf ka Abah. Bella banyak salah ka Abah.